Kasiebo aha Adom 106.3 FM so Asempa 94.7 Nshira 104.5 affiliate Dioso wo maimuni amanone obia gibi ato apete Kasiebo Naket ebre na so no sabre yi ano nsiabo a yatrasie yi ensam akese ne ebehwie gu nkopem se no nso mo no die wo mu no wonsa ebeka Some idea by the animal bini, some make us a Ghana man penny and Adom Dankwa Kufuado. What the Ashema Kuma Henu Diama Bambo 42 posts for 1 year. Now, if you may Bambono, a 1 team with den said you obey your man for Subenya one Asumji. And me a PMO our colleague on the beach now or Koyanum and Tabodaya Wako go a bro a diasa. Now Ghana Standard Authority for what yes you jom. One more says Empa Bobia a treasure cream a fake or Majina and now so electrical plants are would be a budding. A brand here shut a volume to need ya 2 just said your man penny wire and she hold one. Wamama Brunantina, see anyone was in French, you no Becca say, man penny that John Dramani Mahama, one some rebium. Ye call said there a buy and say the fertilizer a chehu at Siano. A buy no eka say what is so neso, and near man go on my creaphone and Timmy and 20 a kaka crat on the brum. Na a near man ice pint ya fay a buy to a gum or chema a creaphone. Now a year you tag for University Teachers Association of Ghana. Chesa a buying what the Sia Kanamo won't me no better kaka. Yabeko Asantia Guna ho na beto jasa laji tanko papai waya shenkani na samu atu ne setie ni wode ne hyen na mo ane dua bi esi aguna kuromu odi dua no hyen na kwa kobu dua ne fa bi na nanom se hwe bosum na de ka na bebomu no ene wonkomra dwampa wotue dua mako aduonu nan ya yire no aye agye ye ne bekasa wasemi ho ene yenkoi na asenkafo wo memu bobre twa adwo wo chese traffic a wodi mu che no eyomfu anyina madwuma wo ye no emfaso obi amaso na so pani a oye nhwehwemu wo MTTD wo kire se ka bro bese opepi mienu ene de bia ogu asenso enti enya de asade na ekoso no enwanwa in fact we ene nsem bi ka ho ene aboabo no Kasiebo esu a anumre yi ye ba bekenkan ede amawo akenkanfo no eyeme nana Agyei Obrempong CP anumre me ne Obiri Yeboah Fentemfrem ena nana Akua e champoma afeyenye bre no na kase yemonguram Ghana mampani nana Adom Dankwa Kufuado ochima piesie bema boada ene nano ene aposifo atenaye ene ye woko se ne ka edi nanimu en na pepo koduru ho ape ene wo frɛ rompem asi aduma posido ma wo mayi mu IGP ene de to nanimu se pani me ba ya minkuta no boni bia ahyen na makrase mfa mrem esanse Ghana ma obi ahia somdwie obi abepese obefra adwuma be kofi obeda na som bedwo no obi ampesa akromfo beto ahye ne so na afi ye befrɛ mo na mbeka sa ahyen ne hontie ni ahanu ene nkumankuma bi ene odane de ma wo no mo ne nyina ye bosha wo kire ma mampani hyeye abra na wo mayafo fida kase nya ye fa ho de ye de de to so aduonu ensia adosia baako enum na mampani de sansem tu dwa ne ene waso ahye no nyina e de akwa akoduru ho na mampani kasa irim na ode tu dwa kire se enya we nko a we no wabofoto bi kura sa de ato a wode beboa wonom se de be ya akade ahodo e beboa wonom ama watimi agina wonnan so ya adwuma yie no ne nyina betimi akonkan esanse se bambo gina na so mayi mu a ene obi a ya adwuma timi kɔ yie ebre kro no anso nipa no ofira adwuma koduru fie a na so modwe no obi a wasomdwie a oboa ema oman no nkan kokoso eno nti ahyen no wonye eno achi ene ode to bambofo na nimu se we ode abra wonom no enye se odi bedi agro na nam ho saa ye frɛ wo ma no de da hyen be wiase na be hwe kwa bra ne ode akosiri girlfriend dan chi wada kra ye be frɛ no ni nyina no wo ma wo se ahyen abai ebe bo mama wo matumirika tente akwa akosi akromfo ano eno nti wonye nemom wonhwe se adwuma pa wode ema wonom no obeyere nyina pepepe na bo ama wo mai bambo no akoso enam so ema Ghana fo bi no masem ye no mtwetwe ho nkoma watwere wonom adwena fa ne yeboma de se mampani ne no yebenya ne nyina edi ama mo ne yenya ye ntie nsem a Ghana fo ne bi adwenkyere wo kan ye metabe mu kakra no ese no tokobia obefa bia no uhu so enye ka na ye moto a ese omu di dwuma na mum ye so se omu hwe ne ma na ye de able won de omu hwe so yie me hu se ne ma ekoso kakra ma won
ɛwɔ mo adwuma yi mu ɔmo yɛ adwuma sɛ yɛ babɔ me hu sɛ ɛyɛ babɔ me hu sɛ ɛyɛ improvement ni ɛwɔ he improvement a me hu ne sɛ enkoyie ɛno ne improvement a me hu because especially omo tata drivers dodo car na yɛde ma omo sɛ omo fan tata drivers ana hu hwe improvement ba be ye because o hwe sɛ na critical tag disease a nche sɛ ekoso ano no be ye nti me hu sɛ improvement ba me hu improvement bi a waka no cars ne mo 200 de ama omo sɔre no mo de cars no tai nnua car cars ne de ama omo so mo mfa nya dwuma baako o ko sese ya na ka se o moto na be di manim kro obetimi di wani wa jiusika adwuma no mo de baako ye de ama omo fefrefre amo say visibility studies was a different. Adwuma you need a police station ma ko wi eto improvement be no abo say sika kro mo keke police for me say improvement abo mo adwuma mo pa utwa wani ane wo hu mo abra former president no was on they were really visible and you say wo bibi kura pesa wo ya when your mind no you feel say police for wo nti wo ya oni amaye Ghana for ebinom agyenkyere na wote na yentie nsɛm a mampani abra wode ahyɛn ɛma wode atudwa. This government believes that the most essential things for a nation are the peace and safety of its people and its territorial integrity. It is when these are guaranteed, the citizens can go about their normal lives in security and try to improve upon the quality of their circumstances. We all sleep feeling protected when the men and women of the police service work to keep our nation, our communities, and our streets safe. It is therefore vital that the executive should offer its full support to the police to allow it to perform its duty of maintaining law and order. We are undertaking the rehabilitation of police stations throughout the country to standardize the infrastructure. Resources have also been allocated for police kits, protective gear, and adequate quantities of other essential equipment. And more vehicles are on the way. Eni ahyɛn bebre no a ɛba enti we no momfa ne nam krom obi ahum foto akora ya san bot ato hɔ no enche enioma bi aka mu a wɔse yɛde ma mo no ne nyinaa yɛde bɛhyɛ mo asene mu na kyerɛ sɛ aboa mo na mmom hyɛn na yɛde ma mo no mu kurei mo de kɔyɛ adwuma nyinaa kyiri no ɛsɛ yi a mo hwɛ sɛ mo besiesie ne sɛ afei bɛba na yɛde mayi waduro bi asi so na mayi hata so neoma tabi efficient and robust force whose emphasis will be on proactive and preventative policing rather than reactive. I urge the police to pay particular attention to the proper maintenance of these vehicles and use them to serve and protect the Ghanaian people. When the citizenry and police work together, we can be assured of our safety and security, and then we can challenge all our energies, resources into building a progressive and prosperous nation. Ghana mampani nana adodankwa Akufo Addo ochima piesie bema boada ne na wotiye no Yeboah eye Accra Metropolitan Assembly womo akache nene me etisi emonten so baby a wode wani ekere ye no eye Koligono Beach empotemo ho asem ni nyina se ene se na enipa bi abobonta abodan ya wo hyehemu ya baby a wo hyehye no e wo mpotemo no so no wo gina so ede to nkrofo mo na ye enyambrasam e wo mpotemo anu nti metisi wono mo a ene empatadan ya wo dwiri gu ye e wo Koligono Beach empotemo no ebru eduasa na pani a wakasa edema ekuo no Gilbert Ankra ene Adom Kasiye etwetwe nkomo senti enho akohia se ne wotimi edwiri sampatada nyina egu no wache se wo hena wotentemo ne adehia wo ho no ena wotintim enkrata edimu nsam nyina akoda aposifo se de nkrofo edi wani se prefa ewo mpatemo eto mama na wiewia nkrofo ne ma ewo mpatemo wia ne wadwane akose sa empapadan no no hadwe papa no nti ene ma ne wotisi mpatemo kodwiri ho nyina etugu ye na oyiye no ena owura Gilbert Ankra ene Adom Kasiye nsenshonim Prince Owusu ehwehwe nkomo
maybe I could do Jumediano along the beach, no. Some illegal structures be as started say Springer Apple na ahimfono more hono expresses some concerns in the concerns no beto Kolebu District Police any assembly no in him say no mo who say koso ho na omo be here more to ensure say bitimi are dealing with that very situation. Now according to omo concerns no omo realize say operators of these structures say no more rentier the amount for omo some criminal activities now share that old Winneba road no that stretch so especially anajono say uti anye ya omo enyawa obag no mbeji Adom Agyei de ombeso mbe so no maye so in assembly no together with the police bi omu no you market those structures no in the form of more say yes or hopefully no say next week in assembly no will move into take action on that very stretch no as well. Basically no okanya then who be over 30 until share something around that number. They attest to the fact say and yes operators no mo sisi dan no mo so dey rent no mo so nim say enye omo land no the land dey ahimfo ne dia in relation to compensation there me sure say bibisa Eni a wote ye anan komotwetwe koso wo Prince Owusu Adom Kasiye ensentronim ene pani a wokasa de ma AM Gilbert Ankra wo timupo ya wabose na wotwe ye besim wokwakodwiri sampatada ne nyina agu na abra sade wo chekirem no wo chese wakwakochocho edan ahodo a wo mokodwidwi nyina agu ho no ena de hye a wo mo etete sa adan no no sesei wo mo so etiemu edentiemu de pa fra ban ene aposifo ne AM se wada roma enye nokora da ese tete a otete wono wodidi abonefosem na wochese wo manka se de wo masia pra ehwa ho no eho ye kama enti se ye kase ye ba bedwiri edan na guesan se nipa bi akwa tentam so body ato wo so a eyade ha adwen panti wo se abani oposifo nyina nka mom na wonka bibi enche me sabe ya se de wo bo ntimpo se na wo twe besim no oba bedwiri wo mo papada ne nyina gu no me besan adwene ho biemu. Yeah, they say we come here. Any baby ako. Any Asian poanu. Any raba esisa. Obi be dwarin puno so ni ko any ebehwe no. Eyo anti man enkofo meni mpunanu. Enkofo mejiji enkofo nyama wa. Ya ne o any sho a. Enye obi omufuri ebibi ton e woni nti any baby ako. Nti ye jintu so mbe bubu aro mbe bibi sawa. Nti penifon fo mun kasa mai. Enye sa de be sinu yen penisu. Sister to me ko baby a aga dey free top now aga because ye na sho a won. Ye na be pamu amanfo na munu a yes a kama. No mu sisi am makinu. Ye ko infant to me ko baby a. Awie ene wo chemi oni nenum asem kan wosana na wasoma adehye a wo nso te ho ya wo mabosudwetire no ene wo nso etu bi ede amane emes wo mu ni baabi akwa na ne nsem yi muti wo ho sem ba bedwira gudi a ene efie rentu a kremo betu na baabi a original wo bia ya na fake wo ho na no nanamso ama Ghana Standard Authority for aka GSA wamoto anamon awura monte so na wonum koy no mkire se adwumakuo bi any product hudu bi ewodwaman so 45 brand fake electrical products and afi 20 fake footwear pabo sheshe ene yesi atugudwoma so sa ene kwabrane koton pabo yi a that day no nim se o otototo nkwa na nadan ko ho o so what brand new yesi fake na no na GSFA Director General Alex Dodu oni Adom Kasiebo din ko no kire se na hwemu a omutisi montre so no wonwa kasa timi agege sa no ma huduo yi a ewodwaman so mpaboa enye ene electrical products a enye nyina sabre no omagege nyina de akọ makache se eja no mde ba hio
sa paso no betwitwa mu se kotokuro du nom de bedwaw won behwe so mbese ni nyina sa de beya sa no ma ne ntimi sa madwa so bie na afa kwa so no omu si akire kwan na obi asa so ntimi ankotwe bia amfamu amba madwa so na wo se no danche kwa no a enyumaku agodo amokofa sa product iba dwama so a enye papa no wa mo so ebritia mu no asotwe agodo bia se fata no ya de ba ma wonum amoma hu se Ghana etede mra na ya adwuma opani ni Adom kase di nkon do chemchese so hwemu a na product ahodo aka ka ho asem no ene kura hwemu na Consumer Protection Agency wo mu na de eja egu Standard Authority for chemu a se mumu bodin a eno se ne bebo bi no kire se electrical product na ebi nie Super Trado fe LED light bulb energy light series star LED bulb DC lamp sunflower high power AEI TAO IGWE CCTV fe royal bulb and what have you na no ana GSA boss yi dia tudwa wo chemkire se enye so omba beda omba be jire sade mu pa hwe hu se product bia ye fake abonten no omba dia se no lista area bano de enye no na de enye no is about the same numbers do enye dos pa so I think there are 44 bad ones no and good ones, that's the brands near ye chi omunra no ye de mama CID processing for court ye chi omu wo Mochi Road ngrofo no dani manufacturing unit no machines na some fa no mo de bia ka ho ye nim say a lot of the labels are on printing work room enti so made in A or B or C kra ngrofo no mutiyo na so mo wi na the attire England quality, Italy quality. Into me can say every ha and every ha. Now him sending nye. Ti we no ena kopie mu Ghana Standard Authority no. Waya Director General Professor Alex Dotu ene attending kan no. Ena wosiso hwe mu a ye mpaboa de no so omu ye no ebinie. Below are the following: day sandals, filler slippers, American girl sandals, Puma slippers, paddy slippers, sports shoes, modeling shoes, full more sandals, Edgar slippers, and what have you. Ebika kun ena trese ni nyina wo magye na no na si Odima Consumer Protection Agency eye Kofi Capital opening wode atudwa wo chemchese we aba ne se no mema GSF nkasa yete akoda omumbo mu den no mo nante montre so da bia dwomba bia supermarket bia na omwese ombeyisa product na free dwama so se mfie du na nipa na ye adwuma na obesi de hu se ekọ mimi krom ebia me hame ana atwuma nwa biaja ana se go so a ombesi de hu enti ende de bi ba ye se de ye hu ni de ye babo ho ban enti ban omo bo ni de me no omo ye adwene so omo de abone ye fo adwuma companies na omo nya niema ye no atudwa am ye hu se wo koto ade a ye ahweyi sa company we memfa na nsuo ana se sa brand we no empass ye enti ne de emra kwan so no omo kire se omo ye adwuma. We aya pani kwanchefo a Consumer Protection Agencies odano Owura Kofi Capital Adom 106.3 FM sunie Kasiebo said ye no a Naket ene de ma wo ye de dawuro no a ene egusu a yeboi na ye de ni kire nsem fufrom sa wodu ere kire santimantem na se wani edane pe wuduru suame kanko kase no so a wahu sa no atwa onsani fa so sa wodu ani akire mamponten kwan no ene wonam so a na chese wurawura mu atra kwa bre a wodu ani kire se kire no ene uduru nkwanta no awom ayi odumasinie na chese ufiri ho amikro mu kuna no abawura ho agona ne to aso no na mia ho benante akwa akosi mampon mpotem ho no se kire mpotem na nana matete so no de omumfani agron kan no na wo ho pa na nana matete asore no kwakubu nsam no asore ibi ho na abehu konfo ye bi no mu asaman gadawunum wo mu ho a na wo ho bepim nei ti nana ma yo madwe sen de ombebo ho ban da bia na papa yi wo shankani ya freno Alhaji Tanko Lamin o de shanka kraka ibi na ne wode ne nam a no oduru agona kromu na dua bi si ho ti wo bu kofo sa no ena ne ekopan dua no man ne bi se dua no ebosom ne sikro no mu ena wakopan na nanam se hey wopani jina ho pete mu asase na ho kwa uka se dua na si ho kwa wodo nsa wo nananom ani nti de ya giwu oni ene dwampa otue dua baako aduonu nan fabra shinapo aduonu nan chese ye giwu ni nyina kusu wanya mfa ma ene utirifa
Yankwa Homano so, Alhaji Lamin Tanko ho, Yemisan said, when yan your money in Adia Aqua, Boadian or the Ako, and as a senator. Alhaji Yamakwaba. Bema Neka say, na Abuadian one yanina, and you had you nine, and Shanap what you nine, and got one yanina de co. Yanukre, as one Mutiano, Yanukrena, Yane, I am from Cochiano. Sadam can music a Shanap at the nine, Yasa Genai. Nemo, ye fire, pay be in being come from paying for be, I am from be echo my omanasi, and Omkotasi Pachawa. If you know, a little you know, or more, a moment I say, a cushy, a yanime, a dumin, and I snap so dumin. And he, a woman, they say, Omoya Amamara and Senate, you can't have one. The Amamano, yeah, for so much for say, young Figurina, a for say in Nancy, Eddie Omwadi. And then Sakatin Bako, Omwana, the Bako account, and so Ampa, yet now, Omuka, Nan soon now, Diano. And then Shanap only 50 years, Shanap Ugu in Yano and Sana. Alaji, yes. Nediano say a dear deporting tea and a car no copy, yeah, Joseph. A year, Chrono, Aguano, Itino, a Crunson. Nano, Omutino, any Diano. Nakano, a idea of Diano, a bui, and I can container. Free Mampong, our call Tema. Now, a can't be the one who press all copy at the justice. Until one of fire or Utime, Mitiopa, one of fire or the answer is can the devil you know, not taxi you so Asiano. The Occaso Aqua or Robert Taxino, and all Buba chain, Obajana contain over Cadiano, and a Budiano, and a walk out, and a near Governor Academy. Eh, in the matter of the Governor Hospital, the hospital, you can say. Did Yanni and a buoy and a man be a pioneer? Getting a buoy. They say, Monitor and where you are Mukofi, and I said, before you are. I think I can afford a mamma, a machine. Am I a picture, nearly Africano, up to the Africano. I think it's my I got a flu on a call a you. Alhaji, where dear Mammy found here, naturally be a better be more. Ye be friend in with Hunkomo. Ye das. Alhaji Tanko Lamin, nation ena ne drobani kobudua e wagona Santiago na se dua ne si won yanom nye dua wa nananom ani pa nkrotuo nso ene abipo akomikro no nyina ka ho bi ena ehu dua o na hyen kotin ya e ka setie nie nananom atetesem nananom mfani agro yenko yanim ye ko kua ye ensemu na abai ekofa fertilizer ebaye esenka koko akuafo emfa ni dwuma sebeya koko betimi asodo so ama ne no baye adoso na abai ade fertilizer no ebaye no wode hyehyeye eto ho kyese ebo no ene wahwe aso na mom enya ade obeto amakuafo no kwa se free enti na woton fertilizer boto baako cedi aduoche 80 Ghana cedis enema ne timi agudemu amakuafo no ntumi enye sika anto amenei wochese aka enefo kakra bi na expiry date ache fertilizer no nti afedie wayi fertilizer ni nyina komonten ya wocheche edema akuafo ne nam so ama ekoko akuafo wo asemfo su enso ensa akwakoka bi eye fertilizer na enche na expiry date ate no na wochire se saadie ya akosu enye ene esie 2015 2016 no so cocoa board bi emma fertilizer no gudemu amewi eche na eye abepro no ena wosade ma akuafo ne no ena akuafo ne Adom kasiense nchonim eye Alfred amo achiche nkomo ena obo na mane se saadie wedi hadwe pa etinsurumu efrisa abran kase so nya fertilizer no edi
egugu koko n'aseɛ no every March busumi me kopim April busumi mu enti bre potin a wode ma wo mo ne de entwa yie nya de a ebetimi abu akuafo no kwan bia so Sadia akuafo no de ensem atodwa ene Adom Kasiebo esencho ne Alfred Amom atwetwe nkomo ena wo bisa no ache ne sem Fred Farmers 1 ena wo che sadia enema etete no ekoso no emwa papa bia nti aban no sadia no so onim se wo de beche wo mo de a esese nimanimu na wo de baaye no na wo de che wo mo enye so obetimi atetra wa manema akwakoje nsem awie afa na wo de aba pochire wo mo wone Adom Kasiebo atwetwe nkomo akuafo yi so ade no de bebre ya mi on fam na yentem fertilizer de no say you so kra match mo na egu fertilizer mi aye duma ntem na baba mo beba begu on mo be chance na mo de abre de ene ne yansa anka kra nka faso so asene say de mo de abre 20th November na aspire o de ahwe nye yi we sa abre kogu say ya gini amfa kogu a na obi ka say me twa kakra e be say na je faso bi amaso odo na de ye free de ye ni agye ho na mom expiring date na ewo ho no ye the government ase na onhwe na onye bibi mfa because say we calculate the time akesisi na almost be 1 week or 2 weeks na fertilizer na spy akuafo no ena wote se wo mo kasabroni a wachro na waye na ade no eche se sei ena ho nhihye tie nanso wona wogi enuoma no ebie no ya wo kire se enokre enigye no ade na ye enigye awerho ebeyodo ebeyonyo kakra eno ena wo nsoso echeche wo nsemu ede kire se ne che no kranso no ayede ma wo free no nokre ni ebeba de a ya enkoyie sade wo pe no bra waka say yanto ne yete Ghana no se wafo no so kra wuntimi nto no nyina se ube yusu be se 10 bags a gi se auto be se 3 bags nti na ma adwuma na ye ne ntumi nkoso ba na abande ba se free no ye nyina ye ni age ba isi ya ha lanka chese nyesa ade anka e be spy anka ya de o me ka se ma gini free ti esra ba ne se ne ma ma ye ne nko ntwa so ne ye free no e kuafo no isi ya ska sam ne mu ye den ma ye kina me kan se esra ba nso hu ye mo bo ne kuafo ye mo bo ye ni sika nso ye ndimpo o memra mo so na tembe be nye di aguase na mo na me hira ne da na se yo ho na semre man be ka kire ye se fetra aban se ye maje fertilizer free ye nkura ne yinim se ye nokura ye bedu ha nokura ni na yampa bet nipa ne ba mo nti ma ye ho kire ye nkakra bet onyame adom otumi serve ye fine ade no de sade bia ye free bia obi aba baje bi enti sade wakono akoso amansa bekoko to beko benten beko enti ene obi wose wo mo nso obi atiminya bibia esese ne nsa eka na eno achi no ena Alfred Amo ene asimfo so district manager ma Koko Health and Extension Division Owura Samuel Esuman etwetwe nkomo ena wache se enkomo na woni ne die no de ho ma ne nkyiri nwa homa so o na emom asema wo kan se ya ben expiry no enya de ye problem bia every say fertilizer na nkasa no ya de ye nuanumro afrofra na eboa ama enuaba asodoso enti se kwakodru expiry date ne ben no eno nya de bia betimi do ha bia ba nemum atuafo no hwe sese wo monsa kan wode begugu ase ententem se be ya dwumadi sese di edeboa kokko nua no ebetumi edi ni pepepe yanko yanimo na yemu rasma fufrum ende so ba Kenya si na wo mo ho asma ba beto apaso na ye twatwa biwia na ye hwese eno ma nyina betima giane na so yie ama yetimi akoye nimo na eno na beto odwa ese ende governing council no wo ma dissolve na wo ma te interim one se no ye hwehwe mu anyinam kakra na ye hwese ye betoto no ma yi eno na president a Kenya State eye chapter no eye Godano Professor Eric Fokuo hedia to da wechem chese aban waka de wontimi nwe waka de pufu aso to wache no se wope kahura eye entintin wom ene be so numa ma do sa gro ho anya de so betimi awe na Agyei abade ne se akwa no ebe ka aban numu age so purugu esan se yutakfo no wo mo ntena wonye hwe ha da
emiamfa musikan enra ye nanka wa bro mankasa omompe nanka no muchi nanka wen nanka nam na wode atodro a wetem kire se so we mu a na enka berimfo a no mote governing council no wo betimi ahwe na asem no mo de atoto de da pepepe ama asumdua ne pese ba natimi aba ne kwan ya ba ne fa so a watimi agu governing council no na kire se no kura dan chen so a Professor Obiri danso a ono no komsusu senka wote ba de govufo kura mo mahwe no machi a enka se de ne bata ho no ka ho no mo toto no ma no ono nso ye yini di afim enunti yuta fo kire se wo mo makwan masa de na ban de yem intimidation chinchuma mo nsa no enkoso Professor Eric Fokuo ene Adom Kasiebo na adi komo no chem kire se ohwemu a efri nyam ya Adom adwade ko wo mo enya adwuma bi strike be ya adwuma nansa na strike ni beba no kura no Yohanis Boni beba ene demonstration won be nante montana ye dede ama ba na hu se won buofu Enjoyed the Ulman for your cotton to your project, a better demonstration around the campus and for all the unions now, Hano, University Hano, Team for University for Administrators from Gawa, and you are a Fusak in a Becambum. Now, campus. Already a Pesaba who's here in the Abra, he beat a shut down pan to a some and for her say, and you're already a Bobo Jai. Amobia who say any abre na ban so ebitia mu se ye kunyina amanfo betwa ho fo nyina kira ban ama ba be hu nipa dodo eni konya boboye enwe se ntokwa na okoka ne ntokwa eso enti ye kira ye kira ban enkura ne de enu mu ni problem ya ye ma bebere o meme batifie emi se ye ne o bebere so matifie ndi ye hu mu se mo ye ma o de enu mu ni bibia ye aban no amemu anke nkasa ano aban na obewuro mu a ono no se wode ne committee abetuju ano mo na meye day to day run no ene se yempene we aya Professor Eric Fokuo wano kopie kan university ho a Utah ge ho no on ye president edano na wode nsem ya todwa na we mu no ene aba betodwa Ghana Association of Universities Administrators wonum so kra kire se wo mo bu ofu papa mo ntiase ade na aban na ye no hyedan to asomu hyedan twayie ento mo de mo wure ne mo ntoma kwa akobọ Utah for ediem se pan no mo kra nso no efri sabre ya ye kase ya no omo aredro mo services bia mo nyaduma bia biem na ye bo wode se ne mpanimfo a edasa Kabobuku Administrators Association ne bedin komo na de omo so ede tudwa mapa no wo mo atimiam yaso ate ye nya wo mu de yenko animu Abrantia Charles ni ama mensa na hotedin ene Shatawale oyenyontuni na wono enene Joy FM ene Supermorning Show so obetra ya no pai na nkomotwetwe mu ano de tudwa se wo hwe mabu na wo mayi mu a odo a wo ma Ghana mampani na adanko akufu ado wo chima piesie bema bo ada no odo no anojo enti se wankanya ne ho anhihye ne o mayi a maburu no enche enya nwanwa so obekase sa na tie krade a ene mampani dada John Dramani Mahama womra de enti a shata wo se wode nsem nyina tudwa ne se wo hwe mampani a enwuma pa ene hyehyeye bia wo so wo ya ama Ghana no wo se nkankrato na kofam ama maburu no atibie enuru ho ene ne esinse wiemu a enu nti wonde wo ka kire no kwan obefa so ama maburu no ne wo ye bia wo mo so atibie no mo nsaka bie no wonya ntem zansa wona mbabia amanfo kan na neomemu ayedene ni nyina ne sese wo ye ade na se obi wa ma na ehunu a saa na beba nti wonde wo to nkrama no se wonya neoma yie anya saa de a enche kura de onu ne aduonu mfirihia no obete se Ghana for efre sense san emra. Ghana is late 500 million years back because of certain people and the way the country is being, the way our leaders are controlling the country is nice, we like it, but you see, Dan, what I can tell you is that they're not on the streets. They're not in touch with what the people are feeling. Yes, you see right now, people are complaining. There is no money. They don't understand why this is going on. They don't understand why that is going on. I believe the politicians should have time to get closer to the people more. Because you see, if you get to another election time, if you get to another election year, and all they will feel is that, all the people will feel is that, okay, as I say again, but you see those things, it brings us back. Because what Nana wants to do is something that he wants to achieve, but because he doesn't get close to the people and know their problems, so he will fail that mission of getting Ghana to where he wants to get Ghana to, and another president to come and start a restarting. That is why we are always going for coming back. Enti mampani so anya no anhihye ne yie sa no a ebeduru mebe Ghana for beka se sa na tie dia mampene da mbra eba sa ebe sa akoyachi
na nso bi anka de woyɛ no bɛme akoyɛ nim tina da bia Ghana yetu anamo mienu a na fe yasan yachi anamo du shata to aso ne nsɛm no ɔse mampani adwuma na woyɛ no sɛ de yɛteɛ no wo brɛ won sane na homa ne bi won fa ma maburu no mo so Ghana fa baabi wo mu nkutem ɛne na bɛboa ama ni suade hunu a wo no ɛne atimi abɛma anya sɛ bɛduru bi no maburu nso bɛpiapia ne wo mo abɛgye fa baabi na mo akutem na mo ayɛ hɔ no nso yie. I believe the president needs to put some stress off and give us the youth that chance to control certain parts of Ghana, because they can for God's sake, they are like our fathers, and we understand. The generation now has a certain mentality, and if they don't try to solve that mentality and change that perception about them and how we feel about them, the youth are going to rise, and it's going to be a different thing. Maburu no sorry abaye bibi foforo enti o man no ho yente fansa ne mfa ma maburu no ti se shan no no ene kule no ne yente fansa mfa ma wo no geze e ho no de ho dwuma no a ene wo no ebeye na mfimfim mantam jam treni mandi samanyoko ye Bernard Alote Jacobs ene wo se eno na shata wo ka no mampani amamu no wo buo no eye won krofo bi a ye frɛ wo no mafias wo mu hyem enti oma mampani kwa no ya dwuma no ana mafias na agye amamu no na wode asi woni ani ase enti ana nansen obi a ebosombo no. I agree with Satawale. The Amba Omambe is losing touch with the citizens. In here, the president, you share Flagstaff House and then Jubilee House. And then, then people will be running the country for you. Because the mafia around the presidency, they will be telling the president stories. And because he has trust in them, the president will always accept whatever they tell him. If the president descends down the ground, if the president decides to be going to various areas, today, Oko, Bosokai, Oko, Abubushi, Oni Kaya Yepu Rekasa, Oni Truck Pushers Rekasa, Oni Taxi GPRTU, Fumpe, and then one or various stations there, at least, or not to Foma, he will have the rare feel of what the people are thinking about him and they're thinking about his government. So I'm afraid there, to them, all you see, when it is getting to elections, what they will do is to pump in money, try to do projects without any budgetary allocation. Bernard Alote Jacobs, one no ye Jamtani Dada, Edema and this Yamanyoku, Nefe won Fimfi Mantemu, Nene and Auti and Achipalago say, and you bedru a shaman dear. Oh, ya body mupanumre, boy, when a china stone boy, Juma Diano, he had the Humbe Jimpa, and Jesus, what is a cash at anti? Is a stone boy in Suchimu, are you yati? No, I support him. Ene ye to Kasiebo no so ye ko akoniaba edie ensemu na asankafo wo memu echese sede wo sore no pa no ka hye dware sra etam ka mu si echisi wo kwadwuma wo ko wani kakra bia no wo akopem esanse traffic cars abo apeso ya wontu ontimi entu onan enko anim no eyade ha dwen pa na wo se wo momra wo sei epa ho a wodi traffic ne mu saa ne wo mu petro ene diesel omde adwuma no ne nyina nso na atwe akwakogu epumu kwa wabra wontumi enya ho sesi bia waye na wotensan sane mana ekoso yade ama omadwuma no sese mu ayede papa efrise petro ne nyina beko diesel ne nyina besen enso so na wonya ni sesi mponda katom sedi wonya de odi kofie ede wone ne yere ene ne manso omde ko bo ma no so atwade na no ena traffic drivers wo mo ede tudwa achese sede enema na ekono eyade a ehadwen papa wone openi kojo yenua atwetwe nkomo ena wo chese sede traffic ni say ano sia ye den e wo kroma say no ese wo madwuma egu wo madwuma emma sika ni nyina esese nkode bi koye sese bi tombotom no ni nyina ekọ petrotom traffic na high ena sese edwuma no so den en Canada e fi sun na e ba e bi o wa bedu akora usika o de bedu akora ndu ba bia ya mate for no esa na drivers for no munya sky ntiaka ye kwa ne so de traffic no wo so pa ma ye ho chire to da kwempo week be so a obekwa koye sesa ma ka ewura no obekọ no na koye asa wutwe ntro de akire ka ewura enkenye ye de say ye bi twa ntro sa bai traffic ne ho kwa no so no eni ti na ma ye de ye traffic no de ma to for the fuwa ye to pa
ana assistance na ma assistance ya pre and then aka sin be la to me bomb to me ya eduma na chance na to me bomb because one na eduma na cha wo fu as na ya na traffic situation in there ya dey again especially Mondays, weekdays, chrome to me jam it to the extent say yenya kwa enko embasa into no ma says you know I dey asenkafo ya womo etwi esen ewo memu traffic passengers na wote se womo ene yenua pani kwadwo etwetwe nkomo achechre amane hunu bebrebe ya womo kom ewo traffic ho ano na ade na ya beka se bia asenkafo no nko ano mu akoka dwamu se passenger fo nso womo no nso asori anopa ko onwuma so no womo so aka womo kam no womo so ede atodwa eche se womo so kwotena ka anum sa ene ase don't hear me and son, Nenum da Susim, and to a Simusa no, or better adwuma na wakasa wa bre, as I later I say poto. Most of the time, maybe prefer Kaswa early morning, that road in particular, only baby and far from road to Balamja Shansana, point to for the wall. And most of the time, we do traffic as a traffic you say at times a man papa because who drink their when play Abeka because a little late no. At times I get fired at the moment, but near my bed I've already actually maybe I won't pay. Passenger phone so no so do makosem no mani bede ya wo mo so ekomu e wo kwan so atodwa no na se na opani kwadwo se ne menkoi MTTD fo akache na menko bisa superintendent Alex Oben ese edie pa na mana kwakoba ne se de okwadwuma so entumi nkonkoduru ntem de ono so de ode ne kwadwuma no so a wono so enema ha no ede ntia na superintendent Alex Oben wono ne director Edema Research Mam MTTD and worker say hwe ade no de posifo bo mumodi bia se nkombetimi ahwetewete ka no nanso ye sore no pa de bia ka etisi kwanso no ebro opepi mienu 2 million ena de bia egu kwanso enti no kranie aposifo ni twiasa de enema no etie nanso so sade aye no Ghana fo abotra no mbenya firi se emunsem no edin so we need history as a country when it comes to traffic management. Say Ghana yen nkuta udia yidino mountain so no yen any action e kwanso nkwan ye no na say usasu ni say action wo Ghana ha anye bibia ne obe 2 million na emuna fibia no be 100,000 esa the count motor traffic and transport department any local assembly traffic ordinance ebom edi djuma boa se yakwan so no wa wonam so no umu se ka ba pe so de nanso ebegina kwanta na yadane dan traffic ne kakra na kakra kwa na kakra ba ye ba se traffic kachechre kwan adwuma no a yen djuma no ye de ye nipadua ni de any adagye any ntempe abo afode ayi bekoso ayesa adwuma no ewo nkura kesim Director of Research Edema MTTD Posi Enkrabata no Superintendent Alex Oben na wonso ade atum se traffic ndie sawa no ade ne wo wa bode enti ye na mantobo ase ya nesese yenya kopim se beduru ba bia ye kro na Promasido adwumakuo no yedwuma de bia friend se car hot balloon in the sky na no ne de toso num ne na akọ na nipa mienu a wonum etiri yie no munya kunimdie kyerese ne omwene abasbode bia na kyerese ese ade omotena mu bie Francis Ahen na fe Michael Sedem na ene wiem wonum kodi donhwere ba ko na efa na kyerese womkodi ni nyina ne no na onum kyerese eyade se amomani age papa omo kyerese ohwemu a ewiem omkokotena yei no ene afienya no hwa ne na afienya soro etisi dodoa matromas wa ochese nani age na ayi makesedam no so kra de ochirese kebayan kadabia yenye na yemwa na Promasido fo nso dwumadie no konkan sebe betimi ayesa dwumadie bebre na nkofo atumi akoko wiem ewiem yesu kodu ehwa de papa bota otibalu no mu a etom kyerese wo mo bo Promasido fo abaso papa ewo de o maye hu
enkwe promosi do and your my na enije sameka say de oh wonso brabe ambassador ni bi isanse cowbell de eno wan nam wiemu ade a de udigu anum a so de twati pa bi anom utigu mu adedede brekro no na san no nam wiem so ahu eni nti wonom ne asan ye hwe nsrahweso enen de wonam de busumi omu ya ne hye ase nkran kropon mu ha de se ye di ade ncheche ni enti e braso sa wonso de hu be hyembie na ne ye yenso ye fa wo ye do trabon framane mu afrukutu ne do hyembie na de wane nam wiemu a no hu se de Ghana tie ohun kosoro no hu se de nkran krom ha nyina ne fe ene ne de tie cowbell eno na ade ho bo wo no ma sa eniman ubehunu ewo wiemu ene mapanso omo wa ano ne de no eno nso aboa wo na sa wonim sa braidie ehyen a enam kwanso bebre ba ye kan dodo no a no ho ebo total trust club no so fa ho hyemu afa ho hyem bi eye kama papa ene ye wokoto fam wo a uduru total filling station bi a no awura ho ti uduru ya osime beje me card be osi total card no oji a be twiro din na fa ye t-shirt aka ho sticker ni no age na tese ya twiro din ano no eno nti se wokoto fuel bia hwa na no card na de beko ne dia ma bosome miensa bia ye to akrade utiribe ye obedi bi total trust club e bosso keke MTN ye said yes kasem enei omanfo pese omofro ahyan sanom de sika koma fie no momonti atwa eno anse sika ro tugu wallet mu tugum no ana wo san yi ede mema ma meje papa je meyereje mema monye sahana ototoko mede bi tua fees me yesi ya na chese ma na wo boa no points na wo build ni nyina ya krade MTN ede aba eno nti utiri yi a ene iPhone X ubedi Samsung S9 Plus eno so ubedi Samsung TV ubenya eno achi kurado ene sika goyi bebre upurum se ya na ogbono pra 2000 Ghana cedi busumi bia tutiri ya wedi wodi an so bedal star 120 hash na je say point na ena eba mu no na hye no so se busum we ewu se ewuo mu ayawie tia won hyase ne ya hyase na wotoa na opeso hu se wedi a frɛ number 0244 30 00 na afi wachede no entantem so entra won kase bia o test ya na bibisa da bi wo de wo afrɛ na we no ubehun sampa wadi achede kama wa wonim se MTN de baabi abekubia ne mo hye ne so se hye kakra e wo ho eno no wonya phone na ye kama Android phone papa ye Nokia de no na adidie Nokia de Android phone papa aba eno pe ne didi akrade bia network bia pese didi akrade a Android phone Nokia de no eno ne didi pebito na mwa ya de ani cha santimantem kropom ye crossover kwa kosi akire na yesi omanfo wa santimantem mu asam akwa me nkroma suapom mu asie ama mpanimfo bi ani abere ho te ho mpenten kwa no omo nso akire omadwene wo ho mpanimfo bi nso kasa bebre bi nso pachaw ne ade ofori amanfo bi de hye te adwam je ntumirikai ne ye nkwa santimantem mu Obidishia ofori amanfo inshira 104.5 eho ena obutuo so mu ayanya ntie sesese de kumasefo binum bo nyenyen ebi nso ani age se han empani asi ginaye ne ade sai na tiefo aye krado yeti obomu e empani asi ginaye ne ade Jim FM Obiri Yeboah masoma wa santimantima nkro kumasa insha 104.5 crossover no NHS impempe de matentwe mu amede ebeso je mjiso eye obi this year ofuri amanfuna bra ye KNUS wonsen bedu ye ya won so tontonton ne ma ebe ye KNUS dia to bia chem se ne die ebra ye sua pon mo suafo na kasa no ekọ bra kiri e tonye me de twa ne bosima jiko ponye eyade bi ha mo pa wo modwuma mo ye atrapi akwa se tete kama ya ja wonya duani no na ne mfumpi na tonton mi je se wo dia to bia chem se yade bia sabai na anhwe yi na anhwe yi mbo nya na kra no ebe ye bisibisi basa bisi da ya ne kese ke omani dom so a wombeto ade no bobo sika no kakra de akodi bonya na suntrempe de na age agu akwa sa bro mpokua no 2 weeks ikwa ya mo enkwai kofi me me ya pa da me ba fi ne we hoyi nti estre o ma yero mo mode na omo ene enkwai for the sese ne ma you know enkwai ntimi na school se ha nyina ye du enkwai na eba no ma ba eba ma me sumenya sika ma boa no de abetua school fi se enkwai ne kofi no ha na me he school for na se me go e ha pa omo we no kama ye so mo ano mo ta de both teachers no so ensin na nti ama kofi ama de de ko fo ama be ama
say I'm just for a few I Chimaraka. And the other be a butcher sentiment and Kukumas, your Matebe, Kenus, and just on the two that you said, and Kadian Aqua be Drepan, and some, and just yet to be a bony from one of the schools and some year. Now, demonstration, I would do ask a man homeless was sentimental, and I will go and say, yeah, bear Busumi, ethical Kenus, nothing, man, Hoswa, and not then better get him to Kupimo, Kumasi Technical Institute. I was with us, and Mufano using a demonstration, one day you believe so much into Skoko, and the Atom Penny for your money, and I'm missing Penny for a year for you. And to be on Bobby Wizkui, one of some Coco, and one just something some woman tells you, but Piana, and yet they then think I'm dear, and Penny for 50 years and Timothy from on your first time was 7 and 8 years and Penny for the principal, Uncle Boom, Katia, and getting your business on niches in Cabeco with your pan. And I'm so be a manadi and Lucas idea, and yes, school on Penny for nothing is your phone, Penny for no, at last, and I'm so be a my SS school, and you two get him with them so much again, and I'm going to pump and flat your shoulder so many as a Yama came running compass on Miano, and Yamos and trading penny fortune, not for almost one tom, as I'm Penina, or KTA, Samuel Opoquati, one of us as soon as I can and Congo. And we are busy, and I'm so proud to you. And I did at the said the other two, and you found so I'm fine from saying, and the Uncle Price original minister and director of education for Ashanti region, Charles President, regional and divisional police commander for Nana and Adom. Yeah, and may be another intercedian, and it's you. You say, can bonus and a fat, and yes, I did. See, my father say about Pacho, big bear, or my usually be at the city on my hair, the top and a twin. Said the year in Kayabia, so I'm fine saying, oh, James, you wouldn't have to me, or nothing. Yes, so was an easy view. Odebert SRC Penini at the Mayo Kumasi Technical Institute, yes, Samuel Opuku Agyei and Jessitini K. Neboka Sevi and a principal of the school, and Yamami Elizabeth Ando, a Mensa, and the original SRC coordinator, and just Antimantim, my Rafael Sarkodie, and so dear to get James Redia, and Quadana Pacho, until Penny Force, what you go supreme, and Mofutu, and Omo Edemaum. It's a project in my so we have a so the mother and I'm like a double way chair so the baby the baby school was a new KT1 it's you call them, you possess a habit in publicity, like a patch, but the country school from now, so you should be being a sailor. How dear, you put the home and my baby, I say, to Yaba, no concerns the idea about the no, so I did huge my diamante, and not any in some months, and I hope no dear, yes, I didn't be Mama could do, said Yaba dream. As now, I see, okay, Yamami Elizabeth Ando Mesa, a principal, with the Kumasi Technical Institute, nothing, Ashanti Regional SRC coordinator, Rafael Sarkodie, and Chessiatini, can you ever wear so to the Angus and Museum here? And you might see a school, and both of the get Jameson and saying, one more, just a Niger and Yakra, and do one just control nothing about the near my son for time, or one just a near man, for them to follow issues. I don't know Rangers from common teams of near my SM for time. And I just announced to be a my own student, a wages to my senior school, almost any school like a Bomwa. Since then, you want to first one fire, a come upon my classrooms, I wouldn't plan woman, you know. It's on my bay, you be a ram, be built to me con carro, and I'm so be a headmaster of the school, you know. You're a cocoon, a more Brina, and your two get him sent, and an Egyptian plan on your GD, as a more your student here to me, and to me, Akua. This is what my son they won't call 1,468 cc for the double track green and then the gold track. In this old meaning, crowd will be good school. I will be a friend of Omini Babita. I consider the good school apart from the academic, you know, then is attracted by the environment. And Tina, old boys and Abbas went to a bonus room side of Manoa. That's what was being a baby at that. Necessary associations of more offensive or much more. Oliver,
Pastor Wada Ejusumai Senior High School. Yera Kwaku Amo Brenya and Yatinka Nemo Masuafo so dia tribute James say Maniji Sampa and now Eya Namoa and Penifo to Ashe na Omha so and Dom Sui yet to me a free so essentially na Asensu Mesa and the sense Muchi Tibia Yensu Yenyabi Edia Bra this mama corner was the corner as usual. Abu Bwanwa and Yedi Besi Alabama crying and made crossover made free show 104.5 ebesi dia me just so obi this year ofori amafo bi rotimeka Jolate was over to you. Yasom Adom 106.3 FM so na crossover enche yedi mirikatente yedi ani be kire France memu kwa FS dura kama pa yebeko Italy yeso ma wie France nti o maba trotro yebeba bewuram na jese de ne yesi train kese pa na Italiano wo mugugum obi apese o kire na adwene eni nti yebeba na fe Latin yere mu abedwa agum nya botre kwa FS mumfa bi botamote yanka de a kwa no Ghana gye atum ti monso mo ho no mumfa sika mra fi ni mfa bi mremo wo ye adwuma saa wonom kra na jese bre no to atwa Kenya wo manya hode soronko saa nso na MTN nkrato nti no mo aba wo mankrato ye de pa wo bekasa saa zo beto kitu bi Grace Homeopathic Clinic obabi ho fa furu na se ofa na se ko ho obafa furu ebegina obi nso ho mfa bi da fo ani kire ho ho de ye behwew yade bia ano aduro na twesu en ho Total Ghana se de ebeye na wo ka no wo de namo a enkoba se kakra bi na etwitwitwini mu nti oba ebebu fam no emabe na amawo babi ho mu bu ahuru total de kama Kingdom Ginseng Power Capsules Kingdom no eno na be ma meni ate seto pa ye no na nane mo jane nyina nti na mwadwene no ne nam tinum saa na sene abani kam kodu afi obo se ogina so park so odoma babia ebai Cowbell Gold anom ne asronko a odi onya brodo fita no bia na ne wate ano de agu cup nso de de unum saa na afi odi bom guna ono mo a utimi nom da oya akomchene kura wi a na no odi atwa so na chese hode sronko wanya bi Fresh Lady Capsules eno na ebo yenu anom ma no ama ho no achisa jahari no eni mu nyina ye kama usi ahimfia obi ahu sampa na naba bibia ye yoprobi so opese mu chie ni nyina mu be mu akama na afi ni gya befie tabia heba mesha bidro sronko malaria waso wode nkra betu ase na afi onum so aye wo de na yentumirika trotro ye ko Italy ho na Mavis amano butu na afi wonto mai aposen papa bi ya toothpaste wonom ne kutaimu yenkoye Chika if you go for the Aba Accra. Adom Toto Ramram Ken Namne at a passengers and backers and a fine power. Because I'm Fire Lady. Fire Lady. Yes, mo trotro no emu aye kusha ene Ghana for so tie mo free Italy ho nti se train o se bus odi ahimu na mo tie akwa de se mo friend tube ene de tie no good ni month ne so iti anya semtetwa na ene trotro no ye mu aye nyina ye si e dia be pie mu wo stop se pa I want Udme Mont Mesoa, the hotels, African shop, a Hona Udme, Ghana, one hall, any Africans, one Honino, one more Islam than other Maha, a new power, other PM, both our Hanya and Kiswa, a move footballers, the name, and Phobia, APM, ever the visa. If you are near the other need to a Hatari, you will be Tata or Ghana. As a member, a Biwaha. Ya obi aba no abeto bi ne ma ekoso mpanyifo bebrewa ha enti de ka kumi adwuma kwekwe no onye omda chiche nkomo na obi aka ne de na medical wo Ghana ni abayo anania wo sign ema Italian league like first flight league ma league friend o Tabanyako na abayo Halima o goalkeeper one home den pa so abepie ma wo be liga e wo shop ha je so tro no mu de emu aye de papa Halima ma Akua de ba Adom FM na so that after aha obi ya me ha ko ko be mu ha footballers omoma na o be to de na wo fa wa ha o de wa ha Jim FM. Jim FM.
na Ghana ye beba akono ye nte wonka Joshua be it me fooding come on. Amen come on. Go walk at them I'm on your sem and in some for baby. I don't trot. Adom trotro na de yakwa kopia kwasiko kokrum ye ne Ghana fo ho na agya wotese wonom ye na abrantie bi de asem bi ato ha samanka be ye me ya pa Facebook live o se ahye na de ama post fo no de ye pa oboma mpani aba so nemom ka no de ama wo mo sa no obekona wo mo de tiles no ho matutu tiles ni nyina na wo mo de waduro asisi so na ma no hata so no ema cheso wo de be ya dwuma ese ye wo mo mfa sika kora nsem besa se no tise aban ebetumi ono ankwaji megu ho omde ko adwuma ba mo aje anya sadia police for de ama wo mu o kai aban bokagu asemu amanfo ani abrepa na ene sadia namna ncha voice of the day beba wuram na Italy hono nkomo no na se etwetwe jeje na ze gopon se ene Finland no butu ne adamu yupo MPP NDC sem ka do mfanto baby na Ghana wo mpe amanyugo foforo wo se shata ono onye bibi mamabunu na onya nyaachum no Ahmed Awa Abdullah Zakaria wo se o yaye ho adwuma Joseph Achian wono ne dia wo de ba eno no Samuel Ansa wo se yano so yaye ho adwuma wa Eric UOS ono so ne dia bo se MPP NDC nem forget wo mkra we every Kobi Kadi ose Ghana yeno socialist state masa ene fana ade ne namu yentimi nya Ghana socialist na yebomoden yensanka no de voice of the day eno na yekwa kowremu no na kai se Vodafone ban nkrato de a se yeto nkrasa nya mu akyede no omu adwuma bia ogina bia woto ne dempo asokora yebete wonka dem yopo bebia bekubia nti wose won de da kyene ne genti na omo why ready ana sibi men and women capsules ye man me medura be ma onum sibi men eboa wo ojonso musem be yin nyina afiri onmo timi adwonso afa ho afa ba ayo bibia peso ye bia katita be yin nyina afiri sanso na sibi men ze eboa oba wa fichi kurachi hawa wo mun nyina na be yin nyina afiri ama na afi ho ato be ma adwonso ne mu pa mienu a wo hia sibi men capsules onum and a voice of the day omso yimna yenti needs to be told the truth. Our leaders, the president and the team, they need to hear truth. We don't have to be telling them very funny stuff. The Lord is with you, He will honor you, bless you, and all that. Meanwhile, God is saying something else. I'm trying to, inquire what we are doing critically about this flooding issue. And the answers I get is that plans are far advanced. Far advance will be my many years here now. Far advance will be many years here of plans up, and because we don't have value for human lives. I'm telling the Honorable Health Minister, we have a crisis in this nation. If you don't see it, I'm telling you, Honorable. Here are the boys who are battering a sheep, and this sheep was killed by a disease called kaka. And they are going to eat this sheep, and it is not homosexual. The granny who is going to look this picture. The boy who said the head of the sheep. And here was the disease coming from. Kaka. So are you going to eat it? Hey, potentially. We are totally going to eat it. No, and I'm the first person. So won't you get sick? No. So won't you get sick? No. There will be no sick. There will be no sick. Wait. We are ready to form. Here's the thing in the stomach. Yes, the intestine. Intestines. The blah. And here was the disease from? The heart. And here the butcher. And here the butcher is going to eat this. Okay, this is definitely the grossest thing I've seen so far in Ghana. Yes. Please don't insult me.
is where they Don't say Asanto. Aye. Na broni wutwam a onhwe so nko ba bi nkwada yakoyi wo na ma ona ko bisa wo so no mbere brofo beti bi waso mpa Kasiebo no yesane asiase na was happy birthday enkoma Mensima Stephanie University of Ghana Legon Mensima okay Mensima yenna na ofia obeye service kakra internship ene Mensima happy birthday why obi adema na happy birthday enkoma Rita upon Ochiri Free Dogs Nails Clinic Sakumono main station ho na wo from Nana Nails ene ye wa happy birthday Kasiebo na ha ene yedi nyina AC akenkanfo anwumre ye kenkan ye na mo so mutie bie no eye me Obiri Yeboah Fentemfrem mene Nana Akua echampoma ena afei Nana Agyei Obrempong CP Bema 10 gram ahofa enwi adwano obi say unim ohuni mi ze do say oba you do ala no na enese ye me ya say yi papa bi maybe samano wo Italy na o ye trotro free ho na wasan de ne message na sa to aye wo Mr. Meyaw enka also utu nkra no de koma maybe samano ho sa no ho nenka ana okay also say udinin no so modern nti say say wo montam kwan wa wo montam che ai wo montam geographical circumstances minimano panti wo montam etwe kakra nti ni sameya mema maybe samana besra ho nti so o jiamade mo no mata you any elder Samuel Anini or Finland was it happy birthday enkoma Mrs. Grace Amponsa proprietress of North Legon School Complex Agboba when you finish your son and Obrempong na can bibi na nyame adoma wo kyena ho Atimota School wo modi speech and prize giving day is almost by one announcement there be enkra na meto ankoma wo say e mo mutrin kwan wo mo nyiro mo ntete nkwala ne yie na da chimbi sa de ya esi e bi anko na yeah by this time Parliament Chapel and Chapel Freedom Chapel and then and Apostle General Nebekasa Apostle General Sam Kranchi ye na ye ko Freedom Chapel na akodi mpaye na ba obi enokrasem ni in fact nano last week am yare on said enkofo si abo mpaye mama no aseda enkoma nipa ni nyina sa kwache pepra legs tele Bishop Ganza on so ka Bishop Ganza ye tele nyamisha no bebre wo ma ya de chese mpaye bo akofo no announcement ye twa ye ho aba ohun ye ba biakam ye de beto Abeku, my business